Þessu myndbandi útskýrðu hvað er horta á YouTube. Endilega slökku á farsímum og njótið. I feel like a motherfucking stuck in this duck. It makes me wanna quack. Like, what the fuck is that? Don't worry, it's just the game. Games can't hurt us. Okay, we're dead! Oh, don't you dare bleed on me, Bob! I will fucking kill you if you die. What do you want? Did you just touch me? Do it again, please. I love that. No, don't! Don't! It's a joke! Get you off, Bob. Það var flott, það var eitthvað flott. Ah, bíllinn aftur. Nei, þetta er ekki sami bíll. Ég sé ekki neitt. Hann er bíllinn. Hún var með henni þessu húsi. Hún er að skutla þér. Þú veist að ég er ekkert með bílpró, sko. Fara bara inn á YouTube. Vákan er svalur. One man. Good versus evil. Coming soon. You're insecure, don't know what for. You're turning heads when you walk through the door. Being the way that you are is enough. Everyone that's in the room can see it. Light up my world like nobody else. That way. Við erum stöðt hér, við stjórnstofnum, lifa, það er yfir 50.